Pan z nami. Dobre serce. Znaczymy Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za prawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Król wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On wolny od grzechu cierpiał za grzeszników i nie mając winy przyjął niesprawiedliwy wyrok, aby odpokutować zbrodnie świata. Śmierć Chrystusa zgładziła nasze winy, a Jego zmartwychwstanie przyniosło nam zbawienie. Dlatego z wszystkimi aniołami wysławiamy Ciebie, z radością wołając. Santo, Santo, podobnie po wieczerzy wziął kielich. Dzięki Tobie składając Bogu sławę, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za Was, za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Uwielbiajmy tajemnicę wiary.
składamy Ci wśród dziękczyny młodych tę żywą i świętą ofiarę. Wejdź i prosimy na dar Twojego Kościoła. Przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednamy ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i świątą Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jedną ciałem, jedną duszą w Chrystusie. Niech Bóg nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi. Przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogunicą Maryją, ze świętym Józefem, jej umówieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami Cię. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża i biskupa Franciszka, przewodniczącego tej liturgii, kardynała Grzegorza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały duch odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy gromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednam ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych, braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi bogami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, przebawa cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Thank you.
Panem Bożym, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, jestem Bożym.